Qewluhu ve leyse min şertil qadiyeti fi en yanzura fiha el mantiqiyyu en yektekune sadiqeten ew kazibeten. Ne var e? Eyda feqed yanzuru fîma la yekunu illa kadibe. Divê kî ne şertê qadiyê ye, çimkî me behsa şurûtê qadiyê kirin. Me ku qadiye ku bibe qadiye jê bê hukmkirinê, hukmkî li serê hebe, mer tam jê fam bike, evan qadiyanê ka şurûtê wan evanan e, efendim derûrî hene, salîbe hene, kulliye hene, hemliye hene, hene ha hene, me gotin me got. Feqet di vir de mêrkê mantiqî qadiya yan rast e yan derew e, li rastî û derewîtî eleqedar e wî ji gere qadiya rast be hê tê de lê binere ka vê qadiya hukmkî jê derxe wisa nîne. Şertê qadiye en yanzura ve leyse min şertil qadiyeti en yanzura fiha el mantiqî en tekune şertê wê nîne ku en tekune sadiqeten eyda wekî wan şertê ku derûriyet û mewcûdiyet û wicûda zatî û filan ev ya wekî wan nîne. Ev ew şertiyet danê ka wa tune ye. Seya sayfe çend e ana min tam nediya? 164. Çar e. 164 دقیق نبود. Tamam. Çima newîse? أو في أو في تعليلية يا أخوانا وليس من شرط القضية Fakat yanzuru fima la yekunu illa kadibe. Cana mantıkî dinere duymay ew manîne illa kîz be darava mantıkî li wî jî ne mefhûmê nere eleqedara mantıkî ji rastiyê û nerastiyê nîne eleqedara mantıkî ji çi ye ji mefhûmê qediyê. Mefhûmê kulliye, îcabiye, selbiye, hemliye, darûriye çi ye li gorî wî awayî bîne bigîne hevdû ji serê hukm. Mana ew mefhûmê şertê ew kî ê mantıkî ye. يريد أن المنطقية إذا طلب فحوى الكلام ولم يلتفت إلى حاله Mene. Kerim rast. Tamam. منطقي وقتكم ميزك الخلاصة كلامي ولم يلتفت إلى حال المادة لحال المادة أو جملة أو حملية أجر شرطية أجر شيء لحالي وي كراسة يا نراسة ننيرة يا ننيرة وقتك التفاتي نكب الحال المادة إيسا والصادق والكاذب عنده لجم منطقية راستو يعني راستو دروه كهدية شنو أو يعني كا غاياوي تشيا غاياوي كذب الدروين غاياوي فحوى كلامي. فإنه استوى عنده فلا الصادق نافع في استكشاف الفحوى ولا الكاذب ضار. أبا قضية صادق أو يا دي كشف خلاصة دا أو يعني كا فلل فلل فلا الصدق نافع صدق منفعته دي كشف حقيقته خلاصة دا طلبا كشف دا صدق منفعتنا وكذب جي زرارنا. يعني الصدق وكذب هردو لجم ميركي منطقي وكذبنا. چونكي غاية منطقية راسا نراسا نينا غاية منطقية تيا خلاصة كلامي كلامي تي فهم كرني حملة كلامي عامة خاصة efendim hamliye şartiye ondan sonra zaruriye veyahut da daimiye evana. Kavluhu ve mislu en yekule kullu vahidin mimma yuqalu lehu ce alel beyanil mezkur servi beyana ku me zikir kirin kulli wî kulli vahidekî ji wî tiştê ku navê wî cebe diyelim ki insane. Kulê wahidê ê ku navê wî însan be ji wî re yuqalu lehu ji wî re tê gotinê kullu ma yuqalu lehu ce we huwa mimma la yedumu û kullu ma yuqalu lehu ce ala lisanil beyanil mezkur ser beyana ku me gotin fe inne yuqalu lehu be ew tê gotin ku heywan La ma dame û mewcûde zatî yanî kulê ew mayê ku însan be ew ya heywan e ne ku hema mewcûd û zat be hê dibe heywan ew bê qeyda mewcûd û zatiyetê. E mesela em Lê vê çima kullu ye? ez ulan. E ka viya çawa kullu insanin heywanın nîne örneka nabe ji wê re ra. Kullu insanin heywanın Çawa? madame mewcûden e ku ne mewcûd be çawa heyat e? La madame mewcûden. Şimdi kızım kullu insanin heyewan. Bê bê xêrtina ku em bên mewcûde ve ya geyrê mewcûde bê mewcûdiyetê. Örneka wî nede. Örneka wî. Mesela tu bêjî el kullu qemerin Xasifun, ev ya ne ku madame mewcûde ne. Bel bi wextîn bi eynîhî ye îja. Îja ev ya mexsûsê bi eyn wextekî ye. Ne ku Feyne bin sana bir ki. Sa sabır bike. Tam tamam kir ta uymuş ev ne bu bêje. Tamam. Kullu insanın hayavanun. Feynehu yuqalu lehu kullu insanın hayavanun la dam madame mewcûde. Ne di wexta sadece di wexta ku hebûna wî de. Bel wexten bi eynîhî. Belkî yanî ku îlla la madame mewcûd e. Ne ku wexta ku mewcûd be însan heyewan e, ne wextê bi tenê. Belkî wexten bi eynîhî. Wextekî bellî de însan heyewan e. Wextekî bellî yanî wexta ku hebûna wî de, heyata wî de diyelim. Ya mesela tiştê ku tu dibêjî kelk û sûfî mesela qemer kullu qemerîn minkesîfin. Minkesîfin ama her wext nîne. Wexta ku çi be wexta ku em bijin siya rojê têkeve nabeyna siya dinyayê têkeve nabeyna hîvê û roj têkeve nabeyna hîvê û rojê wê gavê qemer minkesîf. Her gav ne minkesîf. Ha, olsa ya. Örnek ew belê. Feyne yuqalu lehu la ma dame mewcuden zat mewcude zat mewcuden mewcude zati bi aynihi bel kel kusufi ew bi geyri aynihi ya bi geyri aynihi mewcuden zati bi aynihi ya bi geyri aynihi ca misala bi geyri aynihi ke teneffüsi lil insani mesela Teneffüs ji bo însanê re. Ev yanê ka ev yanê ka mesela wextekî bellî ya wî tune ye. Jê re tune. Wextekî mueyen jê re tune weka kusûfê ha. Ê kusûf Her anî çi însan ji miteneffüsat e. Yanî ji ewan însan tiştê ku nefes distîn însan jî yek ji wan e. Yanî wextekî mueyen jê re tune ha. Wextekî mueyen jê re tune ye. Ew hale kewnî meqûlen lehu ce ya halê ku jê re însan bê gotinê wî gavê be ye. Yanî wexta ku navê wî bê gotin yanî oluşuma wî çê bûbe artıq bûbe însan yanî gewde ruh ketibê kê wê gavê tê gotinê çi tê gotinê heywan. Wehî mela yedûmû û halê ku dewam nake mesela wekî çi mîslê qewlîna kullu muteherrikîn muteğeyyirun ama madame muteherriken. Wexta ev ya la dewamî nîne hema her muteherrik tamam di mide muteherrik be yani wexta ku muteherrikê bil fi'l be Muteğeyyir. Ama wexta ku muteherrikê bilquwe be jê re nayê gotin ku muteğeyyir. Belê. وهذه أصناف الوجوديات evana çeşîtê wücudiyatan e yani ku hene çeşîtê wan bi vî awayî ne yani wext dî berê ve yaxud de wextin bê wext ve yaxud de fi'l bê fi'l ew van tiştikan. Beyana mezkûr beyana halê mewdu'ê ye. Yanî mewdu'ê me wexta bîlquwe be, bîlfi'l be, ondan sonra dewam be, umûm be veya muqeyyedê bi halekî be ew a. Ve qewlu ew hale kewnî meqûlen lehu ce ve huve mîmma la yedûmû a vê gotina musennifê ku vê gotinê gotiye ev ya ve qewluhu lanet şeytan vere ya. Îro çiqat ew dibin. Were serê wkê. Tadebû ki ve qewlu ew hale kewnî meqûlen lehu ce ve hemî ma la yedûm ev ya îşaretu îla ma yekûnul hukmu fîhî daîmen hukm tira daîmî ye madamel mewdû'u mewsûfen bîma wudi'a me'ehu ve geyre daîmîn madame zatuh. Yani wesf ki jê re hebe û wesf ki jê re tune be. Ji mewdû'ê re wextê wesf ki hebe ne wisa ev ya daîmen e. Û wextê ku îja ew zatê Divê ki xwe be, îja ew ew mada xeyrim. Qewlu hale kewnî meqûlen lehu ce ve huve mimma la yedûmû ev ya îşaretu îlâ mâ yekûnul hukmu fîhî daîmen. Tamam. Madame el mewdu'u mewsûfe bîmâ wudi'a me'ehu tiştê ku hatiye dayîn ve xeyre daîmîn madame zatû heta ku zat hebe. Ve ferqun Bêla. Were xorê no. Ez û tê werî ser Peki. Were ser metnê. Ve mislu en yekule ewa bê gotinê. Kullu wahidî mimma yuqalu lehu ceh. Şerhê naxwîne Süleyman Said. Ve mislu en yekule kullu wahidî mimma yuqalu lehu ceh el beyanil mezkurî فإنه يمكن أن يوصف بالإمكان العام أو الخاص أو الأخص. Wekî awa bê gotinê di qediyê de. Bê gotinê kullu wahidî mimma yuqalu lehu ce kulê wî mayê ku jê ra ce bê gotinê ma yuqalu lehu ce على البيان المذكور سبي بيانا كما ذكر كرين فإنه يمكن أن يوصف بالإمكان العامي إمكانية إمكانية بي وصف كرني بإمكان عام. ممكن إمكان خاص أو الأخص أو الخاص أو الأخص. مثلا إمكان عام. أم بيشن تشتكي جبه عموم ولا بê qeyd ev yanê ka be ye. We ya xwe de îmkana am. We ya xwe de ewil îmkana xas. Em bijin ferdekî ji filan topluma hanika ew yanê ka çi ye em bijin ce ye. Ferdekî ji ce ye. Yaxud mesela qewmekî jê ce ye we yaxud de mesela daha exes ferdekî jê ce ye ew am bij. Oldu ya bu. وعلى طريقة قوم طريقة قومك فإن لقولنا قتنام كل جاب بالوجود وغيره وجها آخر. Mene. Ser tariqa qewmekî gotina me her cebe ye. Kullu cebe bil vücud ve gayri. Çi hebe tune be her cebe ye. Çi vücud hebe çi tune be cebe ye. Tu ewa bibêjî an ser vê gotinanê ka wecina wecekî axire ye. Fe inne li qewlina wecen axire. Ve ew wecî axir ev ev. Enne ma'nahu kullu ce mimma fil hal ew fil madi kulli ce ew ca ku a ana hazire ya ew ca ku di madi de biye a ew ce feqed vusife bi ennehu be Wexta vücudi. Wexta vücudi wexta ku ew bê meydanê çi di madi de çi di halê de ana bê meydanê ew tê wasifkirinê bi heywaniyê. Seyda. El insanu katibun değil mi? He. Ya el insanu mutaharrikul yedi madame katiben. Müteherrikul yedî wexte vücudihî wexta ku destê xwe katiben wexte ku binivîsîne bi qelemê. Wexte katib be müteherrikul yede. Enne kulle ce kulle katibin değil mi? B müteherrikul yedî kulle ce katibin wexte teherrükî yedî bil qelemî diye. Tamam ana dibe û ya jî zamanê berê da dibe. Wextê ku katib be müteherrikul yede. Ah. Haulal qewm Avî qewmî يجعلون الموضوع في القضايا الفعلية كل ما هو جاء بالفعل كل ما هو جاء بالفعل مما هو في الحال أو في الماضي. Tamam. كل ما يكون جاي بالفعل جاي جي ما يكون آنكا جاي يا ماضي دا جاي فلا يكون ما هو عند العقل جاء. Yani يعني أو يكون بالتصور جاء أو يا ناقبول ناكه أو ما سيكون جاء. Ya he nebiye جاء أو هي ببجه. Yani Diyelim ki yani bünyavi çebiye yumurtavi çebiye ama he nebiyece. Tamam. E he bebece. Fil müstakbel imma yekun yani yekunece dahilen fihi. Ev dahili tedeye. Men. Dahil edbini içi de dahil edbini bir veçiyani kadaya, bir veçiyani kadaya. Men. وهذا هو المذهب الذي ذكرناه في أحوال الموضوع أبي وجهايك وما ذكر كر دبعصة أحوال موضوعي ده Yani وأحوال الموضوعي چه حال چه ماضي چه استقبال. ثم إنه إذا حكموا عليه بأنه بام مطلقة چه ماضي چه حال چه استقبال فقد أرادوا أنه موصوف بب موضوع يعني جاء موصوف ببية في وقت وجوده ذلك. Yani el katibu müteharrikul yede. Yani ku ka madame katiben ku katibiyet awi çe bebe ev ya heye. Ah. بية ما دام ب فقد أرادوا أنه موصوف بب في وقت وجوده ذلك وقت وجوده ويا ماضي ويا حال ويا استقبال ويا عقل. Evet. يا نف ما في العقل. ثم إنه حكموا عليه بأنه بام مطلقة لقوري فاناها. حكم كنا للسري أو يا مطلقة بية. Evet. حكموا إنه إذا حكموا عليه بأنه باء مطلقة وقتك حكم بكن للسري يا بية مطلقة حكم بكن بأنه باء مطلقة فقد أرادوا أنه موصوف بباء في وقت وجوده ذلك. وقت وجود وي موضوعي ذلك حال ماضي استقبال. وهذا هو مذهب سخيف أبيا مذهبك الضعيفة. قد ذكر فساده المعلم الأول. قد ذكر فساد في قولي دي مذهبي المعلم الأول معلم أول وفسادة شما وذلك لأن ما يوجد جاء وقت ما هو بعد ما هو جاء. Çünkü لأن ما يوجد جاء أو هي جاء وقت ما هو بعد ما هو وقت هين هينكش جاي. Yani ev em bêjin wekî nebin yumurta. Em bêjin wekî tiştê ku ji du cinsa yani ji du tişta çêdibe. Hê tarafekî hê tarafê nika temasa mavra çê nebiye diyelim. Ev hê çê bibe yani. Ve yaxud da. Ji wê temasê ew ê hê bibe, bibe hebûn, çêbûn. Erê. He? Erê. A ew ya nika لأن ما يوجد جاء وقت ما هو بعض ما هو جهنگی جاء لا كله ولي اوی گاوی nayê gotine ew ya nika çi ew ya gotine nayê gotine ku be ya. Nasıl? Nayê gotine be. Yani ew ya hê tam nebiye bek. Yani diyelim ki hêk dibe ve yaxud de tiştê ku ji insan û heywana çê dibe. Ew ya nika hê ku nebûye du ne wana. Tu ji wiyana nika re nikarî ku bê ew ya hê ba'dekî ji wî mayê ku hê bibe be. Çimkî hê oluşum çê de çê nebiya. Oluşum tê de çê nebiya. Dem ji şerhê berdeno. Were were ser metnê. Qewlu ve hîneyizîn. Tamam zatî وذلك ولوجوه أخرى أخرى من الفساد يتبين في باب القياسات ev ya çku dewamawiye çku tişkînîne û hinkî weçê meselê dijî hene ku ew ê meselê dijî hene ew jî bozixiyê ku ew ê beyan bibin di babê qiyasat de da ve yetûlü şerha şerha wî dirêj e her halde ew ê di wê derê da were. Ve hîneyêdîn wê gavê yekûnu qewluna kullu ce be bid-darûretî wexta ku em bêjin kullu be ce kullu ce be bid-darûre huwe ma yeşmulu alel ezmînetî selasetî. Ku em bêjin her ce yanî her însan diyelim ki heyewan e ku em viya bibêjin Ev ya kullu insanin hayevanu bid darureti ev ya ma yeşmil alel ezmiyeti saati madi hal istikbal. Tamam. Ve izâ kulna kullu cebe mesela bil imkanil ahassi em bin her cebeye bi imkana xas femanahu kullu ce fi eyî wextin minel musteqbelî yufradû Di kîja wextê musteqbel de ku bê teqdîrkirin e diyelim kî ew ê bibe însan weya bibe heywan bibe feres feyesû en yekûne be sehîh e ku heyewan be weya xwe dibe ku katib be mesela. Be we en la yekûne seyda binê ku bi mana En yekûne we en la yekûne. Binê ku bi mana exes be yani yefrudu feyesû en yekûne be we en la yekûne. Yani Hada mezhebun aheru ev jî mezhebkî dun e. Ne ware. Ev jî neşe minel mezhebil ewelî ve huve el qewlu bi enne kulle cebe bid darureti huve ma yeşmilu alel ezmineti selaseti şamli ser tamamê zamanatî. Ve bil imkan Ku bi zaruretê be şamilî ser her sê zemanatê. Ema ku bi îmkana xas be ya exes be şamilî ser îstîqbalê Ve bil imkanil exesî ve bil imkanî ma yextesu bil musteqbelî. Ah, awsa ya. Tamam. Xasê musteqbel e. Çimkî dême hê nebiye ew hê bibe ye. Ew hê bibe. Belê. Ve yelzemu minhu kewnul ciheti mutealliqeten bi suril qadiyeti. Tamam. Bi sura qadiyê ku yek yanî ku çi be sura qadiyê ku ev bibe, ku çê bibe. Ku bibe hebûn ê bibe ew ê ev be. Belê. Sura musteqbel. Seyda Qozi aviye ve zalike li enna lew faradna waqtan la yekunu fihi siwa al-insanu haywanan mewcudun saha en yuqala kullu haywan insan. Ve la şey'un min al-haywani bi felesin bil itlaqi. Amiyet ve çi? Sade bike Seyda. Wele binyew ya. Ve zalike. Ew ew ke Rêz ke te Ta'liq e. Şerha, şerha, şerha. Rêz ke pey wê şerha te ku tu dixwînî. Bixwîne eynî wê dewam. Ve zalik- Ha? Çiçkî wê bixwîne ew ciyê tu serî bûyî, ciyê tu li serî bûyî. Ew yeke li min digere, li we digere. Li min nagere wele. Wele li min digere, bi ser red bikim. Red ke. Red ke dersa me hindik maye ji xwe. Tamam min red kir. Tamam. Te got kê derê şeyda? Ez olam. Aynı ciyek te dixwend. Tamam. Ha. A dirêz peyvî. وهذا مذهب آخر تابع تابع نشأ من المذهب المذهب الأول وهو قول بأن كل جاب بالضرورة Evet. Bele. كل جاب بالضرورة إيه؟ Tatî xone hinkî ji were. كل كل جاب كل ما يشمل على الأزمنة سواء بالإمكان ما يخص بالمستقبل ويلزم منه كون الجهة متعلقة بسور القضية لا بانتساب المحمول إلى الموضوع. Were were hinkî ji xwîne. E. آه. في طبيعتهما كما ذكرناه. Ha, ew zalike. A ji were xwîna. وذلك كما وذلك لأن لو فرضنا وقتا لا يكون في سوى الإنسان حيوان سوى الإنسان حيوان موجود آه، أم تقدير بكن زمانك لا يكون في كنا بدوي زماني دا بغير الإنسان حيوان موجود أكو وقتك أم ها ما زمان كي فرضنا زمانك يوا صح أن يقال صحيح كو بيغوتني چه بيغوتني أديا بيغوتني. Tamam. صح أن يقال ذلك بالإمكان. He, no no no. فيكون الإطلاق Seyda, Seyda Tareski, وال Tareski atlatmış kirlo. Bine. Yani zaman ki وذلك mevzusa hemen. لأن لو فرضنا وقتا لا يكون في سوى الإنسان حيوان موجود Tamam. سوى الإنسان وحيوان موجود Hı. لو فرضنا وقتا لا يكون فيه كنا بدو وقت دا إلا الإنسان وحيوان موجود Hı. صح أن يقال كل حيوان إنس صح أن يقال كل حيوان إنسان ولا شيء من الحيوان بفرس بالإطلاق. Yani çünkü zaman ki wisa ku He. ji xeyrê جغيني الإنسان hayvanekî mewcûd e. A ji xeyrê viya زوي ببا تشكينينه tune e, a demek ki ji tê fehmê ku ev والحيوان جوي إنسان. a, ji heywanê feres tune. Çünkü me gotiye zaman ki wisa ku ji e, ji xeyrê insan Sadece الإنسان وحيوان موجود. Sadece الإنسان وحيوان موجود. Ama O halde ve gavi Hı. hayvan sadece insan etişkin nekanine. Hayvan jî insan. Yani tişkî wisa ya. Sadece Ev ya- insan. Ev ya faraziye faraziye. Ev ya faraziye. Ve kable zalike yesuve en yukale zalike bil imkani. Berî mümkün dibû me gota. Diberi diye da dibekum imkan olarak merbeş ya. Vel imkan. E, Demek ki itlaq û imkan evana ji bûna kulliyeta hukmê ne. Ne ji bûna kewna فيكون insan الإطلاق بالنسبة والإمكان لحيوان. لكلية الحكم لا لكون الإنسان بالنسبة للحيوان Tabii tabii. كذلك. Yani mesela evana yani bu kulliyeta hukmê ne. Yani dibek ku e, bi itlaqê be jî dibe bi imkanê be jî. جبوك Ah. حكم ببا كلي Ha? حكم ببا كلي Ha. أو يصير لازم إطلاق إمكان كوبيا ويبا Ah. نجبنا كو Bele. نجم لكلية الحكم لا لكون الإنسان بالنسبة للحي نكوش بنا كو إنسان بالنسبة بالحيوان فا وسعي يعني يعني كو نكوس أبيا فرزية لو أبيا فرزية ها آه، موجودون في الحقيقة جوصة يا ها و نعم حيوان جي عين إنسان جي بيبا تشكي نكانين أو يا نبوي آه وصة سيدا تش تشكي هندك جهة أم تسأل إشارته ولا خوري قوله ونحن قوله ونحن لا نبالي أن نراعى هذا الاعتبار أيضا إيرو پر زحمتام شبويا شما Sürekli reklam تينا واتكمناكم أزهدتو دكناكم ونحن لا نبالي أم جملة ناخذين ورقم إيه ونحن لا نبالي أن نراعي هذا الاعتبار أيضا ها وإن كان الأول هو المناص ها أم. La nubalî en nura'î hadel îhtîbare eyda. Em vê îhtîbarê eviya îhtîbar bikin eyda çawa di ê berê de ku me îhtîbar nedikirin eviya jî em îhtîbar nakin. În kanel ewelu huwel minasib eger ku ewel minasib be em viya îhtîbar nakin. Ê we her du rêzê şerhê bixwîne. Yurîdu. Yurîdu la nubalî en nubeyyine. Lewazim hazel îhtîbar. En nubeyyine lewazime hazel îhtîbarî ku dibê mana gotina şerhê ev e ku la nubalî en nurayî hazel îhtîbara eyda we în kanel ewelu huwel minasib qewlê ewel çiqa minasib be jî ev ya em Em rîayeta yanî îltîfatê nadin ku em rîayeta viya bikin. Vî qewliyanê ka bikin. Çima? Divê ki yurîdu la nubalî en nubeyyine lewazîme hazel îhtîbarî lazima vê îhtîbar lazimê vê îhtîbarî îza furîda sadîqen wexta ku teqdîra sidqayî bê kirinî we în kanel ewwelu Huwel minasibu lil îstimalî fil ulûmî. Qewlê ewel. Yani qalwê ewel û zanî tam tam ji te re çêbû ana. Têna qewlê ewel ev e ku îhtîbara ew ê nakin. Yani îhtîbara evan qedayiya di van qedaya de îhtîbara Musteqbel û filanê wisa zêde ku bînin îhtîbar bînin îhtîbarê ku van qewlê dawî ku ketine berê dixistine berê musteqbel û ondan sonra evê îmkana ku çi bû jê digotin ev Musteqbelê dikirin a vanana. Nasıl? Ne vanana. Ya divê la nubali en en nubeyyine lewazime hâzel ihtibari lewazime izâ furida sadikan ve in kânel evvelu huvel münasibu lil istimali fil ulumi vel muhaverati ve huvellezî yecibu en yuhtebere bihesebi Tabaî'ül umûrî. Zatî bi hesab tebîetê umûra ku em sidq û kîzba wî weya heqîqet û weya filanê wî weya madîtiya wî, musteqbeliyeta wî evan Ehwalê wî yê ku bi zeman ve têne balamişkirinê mentiqî olarak eva nika di qedaya de di lewazimê qedaya de vana îhtîbar nakin çimkî meqsûda ew kê mentiqî yê fehwa kelamê ye. Li gorî lefzê ku hatiye gotinê zikirkirinê li gorî yê ew ê jê hukm derxe. Eger ev ya madî ye, hal e, îstiqbal e, derorî ye, wicûdî ye û dewamî ye filan e çawa ne ew biya we jê bide derxistinê. Ne ku evan qediyê ku hana ku me got misteqbel tê de ye ne tê de ye û ne sora ew ê hebe tune be Ew ê pê bê îhtîbarkirinê neyê kirinê evana van qediyê ku evana dane berê mentiqewlê ewil evana neke îhtîbar nake. Bes e Seyda. Bes e Seyda ez hêvî Xwedê ku ez ta sibê çarekê ji xwe.